Abambi noThixo. Haleluya. Amageza kaThixo. Haleluya. Yes, Lord. Ndifuna ubona amageza kaThixo. Haleluya. Vumela uThixo. Somkhweshini uThixo. Sobuza uba kutheni mna Thixo. Kutheni le nto kusenzeka kanjena? Yithi kulungile uba kuyintando yakho. Kulungile Thixo ukuba abantu bahlekise ngam. Kulungile Thixo ukuba ndiswazi izihlobo as long kuyintando yakho. Haleluya. Vumela intando kaThixo. Vumela uJehova ezintando yakhe. Haleluya. UThixo ufuna abantu abazothatha amehlo uwajongise kuye, uhambe ujongise kuye. Nguye umnikazi wempilo yakho, nguye owazana nawe. Impilo yakho suyibuze ebantwini, ayikho sesandleni somntu, kodwa isesandleni sikaJehova. Haleluya! Isesandleni sakhe, ibuze kuye. Buze uThixo. Haleluya! UThixo ufuna abantu abazojonga apho ujonge kuThixo, amehlo wakho wabeke kuye. Noba izinto ziyakubetha kodwa ujonge kuThixo. Ewe, iintolo ziyatsho mqolo, kodwa amehlo angasuki, ngoba kasuka amehlo uzalimala, uzalimala. Haleluya, haleluya, uzalimala. UThixo ufuna abantu abazaboyika, abazohamba ngoba lizwi lakhe. Haleluya, ungajonge ebantwini, kanti ujonge kuye, ujonge kuye, uwaphakamisa amehlo. Ewe, ziyatsho imvula emqolo, ziyatsho intonga, kodwa abantu abazajonga kuye. Ujonge kuThixo. Uba ngathi ujonga bawo, ndihlupheka kangaka, ndiphelelwa yimisebenzi, abantwana abamameli, kwenzeka yonke into kuyabheda ebomini bam. Thixo, abantu bahlekisa ngam, nasecaweni andiyonto, kodwa amehlo bajongise kuye. Suyeka, jonga kuye, jonga kuye, umnikazi wempilo yakho. Impilo yakho isesandleni sakhe. Suhamba ufuna amancedo ebantwini, suhamba ubalekela ebantwini. Andazi lo mntu endithetha naye. Suhamba uzibuza ubungubani ebantwini, impilo yakhe ikuye, nguye wazi wena noba imeko ziyavela. Sukhweshile kodwa ithi kulungile bo uba kuyintando yakho. Haleluya, kulungile Thixo, kulungile Jehova uba kuyintando yakho. Haleluya. UThixo ufuna abantu abazoba nekharektha kaYesu, owathi uYesu esiva ubuhlungu erhalela ukuba ngasangaye emnqamlezweni, kodwa wathi uYesu, ukuba Thixo kuyintando yakho makwenzeke. Kubuhlungu kuYesu. Ithi iBhayibhile wayethandaza wade wehla umbilo wegazi, ethandaza uYesu esiva kabuhlungu ngenxa yempilo yakho, ngoba kwakumele ayofa ukuze wena uvuke. Haleluya! Kwakumele uYesu ayofa ukuze ube nobomi. Haleluya! Athi uSathana noba sekugezele vesizini umxa ndafelwa, elaa gazi lisaphila, liyathetha elaa gazi, lisefreshi nanamhlanje, leli lakhulula impilo yakho kwiziqalekiso zefemeli yakokwenu, kodwa lafika lakunyula ube khona kwakho kule ndawo ubizwe leli gazi lifuna ukukhulula, lizohlamba impilo yakho. Haleluya! Thank you, Jesus. Haleluya! Thank you, Jesus. Haleluya! Sikhonza uThixo ongcwele, laa Thixo wasekuqaleni, losivayo uba wadala izulu, wadala umhlaba, wadala into yonke ngezwi. Ndifuna ukuxelela namhlanje, ngoba ungumntwana kaThixo, unikwe igunya nguThixo. Haleluya! Ukunika igunya. You are the Son of God. You have the authority over all things. Noba yintoni imeko ojongene nayo, unegunya ngoba unoThixo omkhulu. Haleluya! UnoThixo omkhulu. Uthi noba sowuhamba uhamba ngozithanda, noba zivela izinto, uthemba uThixo wakho. Awuyithembanga yonke enye into, ngoba uThixo akahambi nabantu abasene-second option, kodwa uThixo ufuna abantu abajonge kuye. Aleluya! Uba uthi imeko zisovela, uqonda into yoba ingathi le kaThixo iyacotha, ube ne-second option. UJehova ubuye umvathule. Uyathula uThixo ngathi akekho, athule uThixo, akulinde uThixo wenze yonke into uyigqibe, abuye uThixo xa umdinga. Aleluya, haleluya! Ndifuna ukuxelela namhlanje uba uyintliziyo kaThixo. UThixo uva kabuhlungu ngempilo yakho xa the sojonga, eyi, umntanam uyalahleka bawo, but aqonda uJehova make ndibukele, mhlawumbi uzobuya ze kum, ngoba uThixo uthatha istep. When you take a step usiya kuThixo, athathe istep uJehova avele ebomini bakho. Haleluya, haleluya, haleluya! Sifuna ukuthi noba imvuselelo imkile kule ndawo, kodwa kushiyeka iijayenti zikaThixo, abantu abazojonga kuye yedwa. Haleluya! Abantu abanga uThixo ufuna abantu abangenamentality yecawe. Noba silapha kule ndawo kuhlangene amabandla ngamabandla, but injongo kaThixo kukwakha umzimba kaKrestu. Haleluya! Kuphele idivision yamabandla, kodwa kuvuka ubunye bukaKrestu. Haleluya! Yilona vangeli yentsuku.